Kiambo tekeno kweno onto no kango wa Kongo dentotela. Mono mwaneno, mono anlekeno, mono ankundeno, mono antekoleno, mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga senena. Ngizi didi ya kampasi voto mokena. Kaka mamundi ingeto yaki Kongo ndinga kudivuela. Kiaku, kiangani kiaku mbuta kinampuidi mbuta. Kiwao kuiwao. Ngizi didi ya kampasi voto mokena. Volo mwene kaka imvuatili ya mpile ya hivyo nga muntu senkonda gantiko vato masinde. Nga mono gantiko wenda vata wa mafuku. Volo mwona kaka imvuatili ya mpile ya iluza yanga vo. Kwa kukiozi. Sivu keto. Iwao. Imvuatili kalanga vo. Ikituka nga muntu. So gantiko wenda sola. Enfinda kikuno madezo. Yumono wa undo wa yu. Ngizidi pasivoto wa mokena. Mamundi ingeto kaka ya kikongo kanti. Ediambu kaka ikulu lomba nga lukaya na nga lutulangen lembo mpasivo esa lukia kienda. Okuntuala. Tukala bonso mikame amboa. Tualekela kukimosi. Sikamena mpe kukimosi. Wow. Keluizi nka ako vutulanga kako mavimpi. Luvana nga mpe. Lusoneka nga mpe mambo te lutuika nga mpe ntuma mambo tukala mokenena tuadiambo munampu tuvo tema munaki falansa vo tem mpasi voto avovelanga uno diambo ngisi didia uditadidi yeto kento to utakala yaki papa ba utakala nge mwana nkento wa utakwa kukala kanti elongo lwafwa kwandi kanti kelwa vuanda kono fulu vimosi ko ngempe papa wa utakwa kukala longo lwafwa ovo kwa vuanda kwa kumpe fulu vimosi yonkento ndo na utayani kwa yeto ngizifo velo tunampe yeluve lwazola siana mone ya utakwa mekala o muntu mpe unzole lekwani ongempe tata wa utakwa kukala voke embele mpe onkento lenda kutambudila kwani kanti to diambo ngizi dio vava kwa yetu ta utakala kakala kundamba yetu ana makento kakala kundamba eno akitata tu feti kalanga entima nyanene omuntu vo utidikala ka kenadi akampila musiko nga muntu nduna ka utidikala ko kwa yetu kadi ana makento tukalanga vuto utakala oba kide toko kade uno vo mundele watunati na epala kiyeto vo telefoni tumoke nena utamoke na kaka kadi onkento wa utakalo mona kaka vanankati kwa moko omwana wizidi mame eki omwene eki mwana intangwa mpedi akampeka zoele kaka moke na ale akitata kaka bekalanga ntima myankofi mona kaka fuemene mona kaka ozengele akitata lukalanga intima nene lufete kutukaya nanga kadi onge otata uzidi kunzola obaki dendambu omwana mpe obaki dendambu iwa unakwani kaka luvana luta moke na kadi mwana mpe wizidi intangwa kaka kivova mambo malutidi kuna sikola yintangwa kaka kikuza kulombele kwa ilinavu winikina ntete ya vutulo mwana yuna kaka tufute kuendela oyeto mpewa aki mama wokundambu zetu obaki de yakala wa utakala vo vesevo mama tuzenga ntete vingila ntete ngena nato mwana kuna nzwangwande kadi unu mfete kwenda kumfutula mfete nato mwana kenda benda sakana mfete nato mwana kenda te esomba mfete nato mwana kufulu kingani ketufue mingiko kadi tonge ntango za onto no kaka mwana ntango za onto no kaka watu ngwandi watu sandi otu zola siana anga vuto utakala otu zola siana anga tufute baka kikule ntima mina miampoe na tutula vana fulu wana kadi kave kalanga avoko omwana mantama ke kalanga kukantito onkaza miantama oyakala dia mediantama dinatwa fambana kadi kalanga nchoto mwana
kekalanga kovo mwana amantama kani kutofuidi umwana ndo aina kusala kumvovela kovo mwana amantama wafwa owo mwana amekaka wafwa lutabakisi yuwa unatufute kwendelanga muna wolo jezitu wa ontono kadi omuntu vo utidikala maonto no soba misobanga kuna yantikilanga kakenito unaisobelanga onto ufete soba maonto no soba misobanga yeno pia kitata mpila mosikaka vozo ele nkento wa utakala omwana ndo ayo nafute kumbakilanga mwana ako kulwaki kovo volu kumini vonzo mosi o ako wana kaka luti di onkento ndo ayo to malunga o wana onkento kaisa bao o yantikidi fununu ovo kisumba ko ya umpebene usawo ke waunako yeto mpe haki mengwa yeto kadi mpe kuto yeto mama mbi petu kalanga mao o izigwana oyakala wa utakala bakilo bana babana ngai bana bakumpe mpila kaka okonda gwanina vo vambela kitulenda kalako kanti kanikwanda owana babana ibani kaka nikwanda lufete kubasadisanga lutagwe yuwawo widina vo muntu vo utidikala maonto no masobele idina vo tutuma lunga ngo waneto nge tata uzigwano onkento wana mwana ako kenkaza ako koke ke mbanda ako koke ke nkani kikutu nkadi ke muntu kovo omwena vo ngasendi oyo ke waunako ke nkani ako ko mwana ako yeto mpe yaki mama mpilamos uzigwano oyakala wanandi wane tompe ozola ensusu fete zola mpe yitu vituandi ke waunako yuwauna ngiyelo yoyo